please, please. Very important. Mommy Yori. Mommy Yori. Mommy Yori. Ne gba tie wẹ igba. Ma miẹn ne u go back to YouTube now. It's a nice thing. I ma wẹ ne u ru Salt and Water Ministry wẹ o. I ma wẹ ne u ru ẹ khian mwẹ mwẹ re. You are my friend. I feel wẹ ya tie wẹ vbe owa. Maybe, oh, yeah, how do I say it? Oh, yeah. Mẹ ghi ya tae. So, as far wẹ ẹ ti rre do tie ẹbọ nuẹn, kakabọ danmwehọ mwẹ, mẹ ne ọ rhirhi ivin eva. La wowo. Wa change the mode of your dressing. For please. Lahọ. Lahọ. E dressing wẹ ne I miẹn vbe ne avan. Ah, ikpo ni rre ọkuọ mwẹ. Ikpo ni ọ rre ọkuọ mwẹ. Lahọ wo. Lahọ. E mode of dressing ni, wa fi ẹre werriẹ. A ma wa ye ivie. Avbe ọse ne I khian tama ruẹ na, I gha gha ọse ruẹ, u na gha ọse mwẹ. Ẹghẹ nẹdẹ, ẹ i ya na wẹ ọse ruẹ khin. I sẹtin ta ẹmwata ma ruẹ. Irẹn wẹ emwa eso a do ladian ban, irẹn wẹ I do gu ẹre guan. Because mẹ ma na ta ẹmwata ma Vera. Sẹ na wẹ ne I zẹgiẹ clear ọghe Vera ni. Ọghe Vera ni, emwi ne ọ si ẹre ne I ma na dẹdẹ guan yọ. A personal reason mwẹ nọ. Ẹ i vbene a ya ladian do guan yọ ẹre, ẹ i khian sẹtin. Because e matter ni ọghe Vera ni, ọ wrong. Ọtiọnrẹn ne ọ vbe mu nene matter ọghe ivbi ẹre ladian, ọ wrong. Ọtiọnrẹn ne ọ ye ivbi Vera ya build a page ọghẹe, ọ rẹn emwi ne ọ ru. Ọtiẹn Vera, ọ ma stop evba. Ọ na vbe ke evba kpa, ọ na ya ke page ne ivbi Vera, iran ya ro vbe iran. I ma ho ne I do guan ye ẹmwẹ ni, because I gha guan yọ, I gha mu eghian vbe egbe Vera, I gha mu eghian vbe egbe ọtiọnrẹn, sẹ na wan. Ọ ma miẹn ọghe uwẹ na, Mommy Yori, you need to slow down a bit. Emwi ne ọ lele ruẹ khian nẹ, emwi na lẹ suẹ. U mwẹ gift, u mwẹ grace. Mẹ ọ ghi gu uwẹ guan na, vbe live video na gu uwẹ guan na. E grace ne u carry ni, ẹ gie gba vbe emwi na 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 na. Iran do gha lẹ nuẹn. Yes. The truth I tama ruẹ na. E gift ne ọ lele ruẹ khian, ẹ gie iran do gha lẹ nuẹn. E dressing ne I miẹn ruẹ miẹn vbe avan na. Ẹo, lahọ. I vbe do rinmwian zẹ vbe ọse ne ima vbe wẹ gba khin. Lahọ wowo. Lahọ. Okhuo ne ọ mu eso khin. A miẹn ivie ọghe ọkpa kẹkan na, u ye te rhie ẹre ye urhu. U na wa vbe mu egbe. Ọnii ma mean wẹ ne u mu sẹ. Abọ ma rẹn vberriọ. But egbe ne uwẹ mu na, mẹ nian a ta ẹre. Ọ sẹ na do tama wẹ dagbo. Because vbene I ya understand wẹ, u ma like a do gha gu ọmwa guan vbe WhatsApp na, u feel wẹ anybody a tie wẹ ta record wẹ. I understand wẹ. Vbene Queen Rita na ye titi ẹre vbe owa. Because I ma ghe Queen Rita vbe ọmwa vberriọ. But vbene imẹ ya rre tu wẹ, vbene imẹ ya rre tu wẹ, I believe wẹ ya tie wẹ, wa fi wẹ tie a record wẹ, so you will not be flowing with me well. And I will need to pass a message in Agwe. And all members of Salt and Water Ministry, do le emwa emwi uwa ya, kene uwa sẹ, kene uwa rran mwẹ. Wa lahọ. Iyẹn ọmwa fọfua vbe agbọn, a ye obọ gu ẹre. Emwi bun ne eghian lo da mwa. Emwi bun ne eghian ya gualọ mwa, but wẹ rẹn. Emwa ni bun love wẹ, me, I'm number one. I like wẹ kakabọ. But e dressing wẹ na, ne uwẹ mu vbe na, ọmwa ma na tama wẹ, ọmwa ni ma wẹ ẹmwẹ wẹ. In fact, ọmwa ni ho ne u ya khian fi ẹbe, ọmwa ni ho ne u ya khian fi emwi dan. Ọ si ẹre ne ọmwa ni na lock up. Ọ ma na tama wẹ. But ugbẹn vbe iyunu mwẹ ya tie wẹ ọghomwẹ nẹ, ẹgẹ sọn nọ o. U na come across a video na, ẹgẹ sọn nọ. E dressing wẹ ni ne imẹ wa bẹghe vbe na. Ọ ma. U mwẹ the qualification. No Benin person ne ọ mwẹ qualification ni, rhunmwuda ọviẹn ọba ma ya hin to dress like that. The last time I check, erha ẹre from a royal palace, iye ẹre from a royal palace. Dress the way people will see you and love you. U mwẹ that beauty nẹ, u mwẹ that beauty nẹ, ọmwa ne ọ fọfua khun. Video wẹ sunu bẹghe ni watch. Ọmwa ne ọ fọfua khun. Wẹ na ye native, wẹ na sẹ native, u na mu ivbi ọkpa kẹkan ye orhu. In fact, u mose sẹ. Because egbe ne u mu ni. So lahọ wo. Ma lahọ. Imẹ wa do rinmwian. Lahọ. Irẹn ne ọ si ẹre, I na do rinmwian wẹ vbe odaro agbọn. Ghe mwẹ ghe wẹ vbenian na. Lahọ. Lahọ. I wa diguẹ. Lahọ. I retire sẹ. On this note, I will close this live video now. I love you all so much, guys. Stay blessed and stay safe. Bye for now. Ẹgiẹ sọnnọ vbene I ka ta ẹban, ọse vbe ọse a khian. Ọ kẹkẹ ne I understand wẹ, wẹ vbe understand mẹ. Ẹ ya fẹ ne ima vbe wẹ ya guan vbe phone. U dey comfortable. Ẹ ka ku mwẹ khama mwẹ wẹ u dey comfortable. Yes. You feel maybe I am recording you, but ma tete mwẹ dan. Ma wetin I record you, but ọ sẹ na don pass ẹnu emwa. Ẹgiẹ sọnnọ, a khian owiẹ. Good night.